Jadi berumur mau 87. Boyo piau matonun. Jadi ang guau besero Tuhani. Jauh. Jadi tulak meluatku. Daftarulahu ajiah ang gusto magmanao. Ino hong patukot. Sa upaido do. Besa-besa siya Tuhani ahipason. Pagdaniumo. Tiri pamerega lau mamula ton. Ina tamu ngame tuwa tobus do ke hubere na matonon. Lima. Aha matanong mo. Aha matanong. Oh. Dei puta lo tonus tu da quindere na keren. Da quindere matonon akka na biromi. Ay dangarong behuindere manangaha. Hira tangak kon na mangatur to bonangi mamuti. Garong jupola niya direhey do ke tonus tu manangi ke na mabuhay. Ima Pakialatalat. Pakialatalat. Dapola sala do ke putihak ko mang natudiye be. Ugerit lang arong mga rehey. Ima upaido ka sabay sa siya Tuhani. Ide do ke turi pabarega diyaw. Do turi pikiran. Ay do Tuhani do. Paido hamuma sa nalenon na do. Tuktuki hamuma sa inaukapon na do. Dangile daro kepekku. Dangile kepenialay. Sabay nunggaw siya tapat ke alat-alat na rin ni Tuhani na jadi hitain. Diba mamula siulaw tahita. Ipasupasu asaro.